шоқ болып, жоқ болған жұлдыздар. Нұрсұлтан қаласының тұрғындары бұл жұлдыздарды әлі білем екен, сағындым ма екен? Бірге білейік. Танисыз ба мына кісілерді? Жоқ, таныдым. Мына кісіні таныдым. Қай кісіні? Аха, ол кісі кім? Бәйтектегі, бәйтелік тобындағы, иә? Аха. Қандай өлеңін білесіз? Ой, қандай өлеңін білмеймін, ол ешқандай. Нұржан это Қалжан, Қалжан, да? Нұржан Қалжан. Оның әндерін білемін, бірақ аттарын білмеймін. Жақсы әндер. Первый раз вижу. Бір рет көріп тұрсыз. Да. Мүлде түрлері, жүздері таныс емес па? Жоқ. Простите, я никого не знаю из них. Жоқ, танымаймын. Танымайсыз ба? Танымаймын. Телевизионда көрген емеспін. Танимын, бірақ. Мынау Түркістан жігіті. Нұржан, Қалжан. Балалар таныс, бірақ аттарын что-то білмейтін. Байтерек, Асан, Нұржан, иә, сосын кім мынау? Кім еді? Алтынбек. На-на-на-на-на-на. Бұл қысым, мынаны кіноші. Қандай қоймайын. Жаның тек шыныңды, иә. Менің келмейді, сен кім келмейді. Мен жерім барым. Мынаны айтсын ба? Кім еді? Мина, білмеймін, мынау не? Нұржан Қалжан ғой. Асан Пердеш, мынау Байтерек тобы. Мына кісі кім? Екеуін білмеймін. Бірақ танимын сонда да. Бұның қара қызым деген өлеңін білемін. Қара қызымды айтып берші. Алғашқы рет көктемде, сол көктем, біздерді ғашық еткенмен. Тұрушы ең, ұялып менің қасымда. Жүрегімнің сырларын саған төккенде. Тек мен сүйді қара қызым деп, қара қызым деп. Еркелетуші ем қара қызым деп, қара қызым деп. Асан, әндерімді жатқа айтып тұр ғой. Иә. Мына жерде тұрып кетесіз дедің ғой. Қуаныштан. Қуанасың ғой. Негізі бұның бәріне кінәлі Ерке Есмаған десің. Неге? Жоқ, Еркенің қарсылығы. Жоқшылық шақырып жатыр. Жоқ, жоқ дейсің.